Hati-hati, batuk terus-menerus salah satu tanda kalian terkena kanker paru-paru. Nah, kanker paru-paru biasanya tidak memunculkan gejala-gejala ketika masih di tahap awal. Nah, gejala tersebut baru akan muncul ketika kanker sudah cukup besar atau kanker telah menyebar ke jaringan dan organ di sekitar. Nah, gejala-gejala yang akan dirasakan oleh penderita kanker paru-paru yaitu batuk yang berkelanjutan dan bertambah parah, sehingga akhirnya menjadi batuk darah, lalu sesak napas, nyeri dada, dan sering merasakan lelah, walaupun itu hal-hal yang sepele ya, entah itu jalan kaki, ngangkat beban, dan lain-lain. Nah, bagi Anda yang sudah merasakan gejala-gejala tersebut atau memiliki keluhan kanker, segera konsultasikan kepada kami. Untuk konsultasi gratis, caranya klik link di bio.